Булт лицензиятын ылыыга уларыйыылар тустарынан кэпсэтиибит. Өскөтүн уоран бултуур браконьердыыр киһинин тыллаатаххына уонна кинини эн үҥсүүгүнэн миэрэҕэ тартахтарына, эйиэхэ лицензияҕа тиксиэххин сөп диэн. Үҥүс көҥүлү ылыаҥ диэн. Бүгүн бу туһунан кэпсэтэбит. Онон күндү көрөөччүлэрбит үтүө киэһэнэн бу билигин элбэх булчуту долгуппут итиэннэ булчут болҕомтотун тардыбыт бу уларыйыы туһунан биһиги бүгүҥҥү бириигэ кэпсэтиэхпит. Бу хаалбыт бириэмэҕэ онуоха республика булчуттара бэҕэһээ бу уларыйыы хайыы үлэлии турарын билэн соһуйдулар даҕаны, айманнылар даҕаны. Тыллааһын, хобуоччулааһын иһин булчут барыта баҕарар лицензиятыгар тиксии төһө сиэрдээҕий диэн үгүс киһи муҥатыйда. Ити атын дойдуларга сокуону киһини үҥсэн биэрии олохсуйбута ыраатта. Ол иһин бэрээдэк баар, дьон бэйэ-бэйэтин манаһара кимин да соһуппат. Оттон биһиги дойдубут хобуоччулар кэмнэрин ырдык ааһан турар. ГУЛАГ дойдутугар кубулуйбутун ама умуннубут дуо? Бу булт туһунан сокуоҥҥа киирбит уларыйыы ол иһин да буолуо булчуттары аймаата диэн тон бу араас социальнай ситимнэргэ эмиэ ити туһунан суруйаллар. Эн хайыаҥ этэй күндү көрөөччүм? Лицензия туһугар бу дьону-сэргэни тыллаан биэриэҥ этэ дуо? Уонна эбэтэр браконьердары көрө-көрө көрбөтөҕө буолуоххун сөп дуо? Итиннэ бэйэҥ санааҥ хайдыһар буоллаҕына эбэтэр бэйэҥ туох этиилээх буоллаххына биһиэхэ WhatsApp-ытыгар суруйар. 8914 279 сүрбэкки 62. Студия нөмербит 42 тутаҕыс 97. Дьэ билигин бастатан туран ыйытыкта көрүөххэ дьон-сэргэ бу манна үҥсэн биэриигэ туох сыһыннаҕый болҕойобут. Каддыры куһан баады. Дьон тугар бедаатыгар туоҥастаҕым бэҕэр туоҥастар куһаҕан оҕус буолуо. Ата хайа этэй? Үҥсүөппүн. Тоҕо? Сыта хүрөбөччү. Үҥсэр бэртиир буолуо хайа мэ тоҕо мэ туруохпун. Ата киһили токуйдаатах хоттон үсаам булла hem bir. Баар ол кыһыл кинигээн киирэр туга бултуһу дьаллар буола. Онон оттон киһили өттүнэн токуйдаатах хоннук буолла. Быраабылаата быраабыла буолла. Мин хоп буола. Биһиэхэ наһаанык диэн хоҕо буолуй. Хахалар наһаанык буолактар ини. С чисто человеческой стороны не очень сдать человека. Үсүм аха. Билэр дьон ойун буолла эппэт буоллаҕын. Билбэт киһин этэҕин. Наһаа злоупотребляйдыр буоллахтара этэ буолла. Наһаа элбээн бултуур буолла. Туһа того. Киһи хиирилэри бултуохтаах. Бэйэтэ хиирин. Үҥсэрим буолла иһин биир аймаам да буоллар. Оо, көрө-көрө буолбата буолла Туох ини. Үҥсүбэт ини. Эрэ оһох. Ону тулаһа таба булан. Бэм бэбэр жыр була. Ну, только она пойдет, дядя Да, сложный вопрос. Киһи киһи быһыытынан үҥсэр миэхэнэ бар. Наһаа үчүгэй ох. Тоҕо кине браконьердыр Ото элбэх элбэх. Билиҥҥи сокуонунан киһи хайыан наада буоллаҕа. Сокуону кэһимиэн наада. Ону, конечно, мин үҥсүөҕүм. Үҥсэммин лицензия биэриэхтэрин хайыах. Хамнасар баҕа диэн оннуктары тутар тутар диэн. Мин тугум батах алды. Тун ведомство бээтин үлэтин бээтин үлэлиэхтээх. Дьоҥҥо үлэтин холуохтаах, үлэлэтиэхтээх. Дьон санаатын иһиттибит. Оттон бу маннык булка көҥүл 30 бырыһыана льготниктарга түҥэтиллэр эбит, ол иһигэр сокуону кэһиини тыллаабыттарга эмиэ диэн. Маннык баарын булчуттарбыт билбэккэ олороллор эбит, онуоха оттон студия сокуону билээччилэр туһунан туһанан бу сокуону билэр дьон бу маннык тугу ньыманы туһанан мыттара ырааппыт. Билигин бу туһунан сиһилии биһиги Саха Республикатын экология, айылҕаны туһаныы уонна ойуур хаһаайыстыбатын министрин солбуйааччы Николай Васильевич Додоховы кытта кэпсэтэбит. Николай Васильевич, дьэ, бэҕэһээ ити Ньурба булчуттара Ньурба улууһугар сокуону кэһээччилэри үҥсүү иһин лицензия биэрэллэр үһү диэн иһитиннэр республика булчуттарын ити аймаата уонна WhatsApp омойон олорор ити билигин даҕаны биһиэхэ ыйытыылар киирэллэр түлүпүөн олох омайда ити биэрибит саҕаланаатын кытта сокуоҥҥа уларыйыы былырыын киирбит эбит. Итини ол аата биһи дьоммут билбэккэ олороллор эбит дуу, тоҕо оччо айманаллар? Ити буоллаҕына Россия министерствотыттан бирикээс тахыбыта 2007 сыллаахха 646 диэн нүөмэрдээх. Онно буоллаҕына рекомендация, методическая рекомендация диэн киирбитэ. Биһи буоллаҕына принциппыт диэн булт араас булт көрүҥүн туох көдьүүстээхтик уонна аһара хоромтото суох туттуохтаахпыт. Самое главное бу уонна кини хаһан баарар төрүүр үөскүүр ахсаана хаалыахтаах. Принциппит итинник бұл киэнэ диэн основное ол иһин буоллаҕына рекомендация биэрбиттэрэ. Бу булт кыыл-сүөл элбиирин туһугар кини кыһыны үчүгэйдик туоруурун туһугар туох биотехническай уонна воспроизводственнай диэн мероприятиелар бааллар. Ону ону туһанан үчүгэйдик күүскэ үлэлээн кыылы-сүөлү онтон хаамай ыарахан кэмнэригэр көмөлөһөн кыһыны туорууларыгар көмөлөспүт дьоннорго биир критерий итинник баар. Онтон булааны иккиһинэн сохранение диэн, ол аата харыстааһын диэн. Прямой итинник указание диэн суох. Холобур буоллаҕына туох бу киһини үҥсэҥинэн лицензиялаҕын диэн. Ити сокуоҥҥа суох. Эбрикээскэ суох. Ити буоллаҕына туох Россия министерствотын бирикээһигэр оннук диэн суох. Бу киһини үҥсэҥин лаҕын диэн. Онтон буоллаҕына биһиги туохпутугар законмутугар итинник эмиэ суох. Просто сохранение диэн. Онно эмиэ хас да критерий бар. Бастакытынан буоллаҕына бу кыыл ахсаанын кыыла мониториҥҥа ахсаанын ааҕарга көмөлөспүт булчуттарга, общественниктарга олор күүскэ үлэлээннэр эмиэ билигин сүрдээх затратнай ити булт кыһыҥҥы маршрутнай учуот ыытааһын диэн онно көмөлөспүт дьоннорго эмиэ онтон до конца сылдьыһан барытын аахсан туохтаабыт дьоннорго биир критерийи бар. Иккис критерий буоллаҕына бөрөнү бултаабыттарга диэн. Бөрөнү эһэни бултаабыттарга. Кинилэр эмиэ буоллаҕына туох бэйэлэрин кылааттарын киллэрэллэр. Тоҕо диэххэ бөрө билэргэ курдук ааҕылларынан хүрбэччэ табаннан 25 туртаһынан кыстыыр диэн ол эмиэ элбэх үрдээх элбэх хоромньу. Оттон билигин ол бөрө биһиэхэ сыл аайы уонча тыһыынча дьиэ табатын тарда турар. Уонна онтон 300-тэн 500-гэ дылы сылгыны тардар. Билигин даҕаны ол иһин эмиэ ити туох бөрө күүскэ тарда турар кыыллар туох уонна ол иһигэр кини бултанар кыыллар хайдах да учуоттамматтар. Просто били ааҕыннан бу кыылга сууккаҕа төһө киилэйэт наада диэнинэн ааҕан турабыт. Кини аҥа кырыттан барытын бултуур буолла. Ол куобаҕыттан, саһылыттан, тайаҕыттан тайаҕар табатыгар чубукутугар дылы тиийэ. Ол иһин эмиэ итинник бар, холобур, иккитэ икки уонна онтон элбэх бөрөнүлэр эмиэ комиссия быһаарар итини барытын. Уонна онтон үһүс критерий ити биһиги законмутугар сохранение диэн. Ол сохранение диэҥҥэ эмиэ ол оннук диэн ол үҥсүү диэн киирбэтэх. Ол гынан баран биһиги министерствобитигэр 500-тэн тахха общественный инспектордар бааллар. Кинилэр биһиэхэ ол кыыл браконьердааһын эрэ түөр буолбатах. Ханна эмит туох эрэ саахал такыы буоллаҕына, разлив буоллаҕына, авария буоллаҕына, туох эрэ дамба дьаммыт буоллаҕына, барытыгар кинилэр көмөлөһөллөр биһиэхэ. Ол сылдьаннар эмиэ итинник биирдиилээн эмит баар. Онно ыйлаах маассабай буолбатах. Конечно, сиэр-туом быһыытынан киһини ол үҥсэн биэрэн лицензиялар диэн туох да үчүгэй суох. Бэйэм инньэ дии саныыбын. Оннук, Николай Васильевич, баһас тичи документ бар, тиди документу көрөбүт да. Ол сурула сылдьарын. Онно туран буоллаҕына туох диэн ол үҥсүбүт буоллаҕына диэн, ол тыллаабыт буоллаҕына эмиэ лицензия ылар диэн сурулла сылдьар диэн. Ол аата ол общественный бу эколог эрэ буолбакка ким баҕарар үҥсүө даҕаны ылын хо били лицензия олох тиксибэккэ сылдьар киһи саан үҥсүөн эмиэ сөп буоллаҕа. Ким баҕарар диэн буолбатах ол Очо вот ону билчок идехна да. Туох булт билиэттээх киһи ылыан сөп буолла. Маны көрөр гынаҕын да. Оттон манна бу бирикээс бар. Бу манна буоллаҕына эҥиэ биэриэм. Көрмөйөм. Ото сиэр-туом быһыытынан киһини үҥсэн ол лицензиялар диэн туох буотах буолла. Суобастаах киһи Бу сылдьар дии. Г диэн. Холобура бу манна 3.2 комиссия при осуществлении конкурсного отбора рассматривает следующее заявление, документы лиц. Онно бу Г диэҥҥэ сылдьар, принявших участие в мероприятиях по поддержанию и увеличиванию численности охотничьих ресурсов на территории общедоступных охотничьих угодий, информацию о выполненных мероприятиях по поддержанию и увеличению численности охотничьих ресурсов, объем, количество, качество проведенных биотехнических работ, фото, видеоматериалы, акт приемка выполненных работ. Ону холобура ол этикини охот билеттээх киһи бу маннык тыллыр быраптаах диэн. Онтон дьон аһаралыыр буоллаах, холобур. Кини холобур биир билет ылан баран 10 табан өлөрөр буоллаҕына. Оннукка дьэ ханнык баҕарар общественный инспектор даҕаны, ханнык баҕарар хуобастаах киһи даҕаны ону этэн биэриэн сөп буолла. Оннук буоллаҕына, аһаралыыр буоллахтарына диэн. Тол оннук биһиги онтон туохпутугар практикабытыгар мин честно билбэппин, өйдөбөппүн. Оннук үҥсэ биэрбит киһи диэн. Итиннигинэн лицензия ылбыт киһи биир да киһи буол. Билигин турунан дьэ. Аты için Ньурба инспекциятын киһитэ инспектора бир икки киһи бар. Бу бирикээһи көрөн баран оннук таһаардахтара дии. Ол иһин айдаан таҕыста. Конечно. Туох да үчүгэйэ суох механаҕа. Вот биир өттүнэн көрдөххө, холобура итиннэ булка-алка сыһыаммыт үчүгэй буолуохтаах, холобура болдьоҕу таһынан иһинэн бултуохтааххын диэн өйдөнөр. Ол эрээри ити итинник киһи киһи сиэрин быһыытынан буолар да, холобура үҥсүү. Онтон Бэйэтин суобаһыгар диэн. Сиэр майгы, суобас барыта эмиэ химмир туллуктаах буолла. Аһаралыыр киһиҥ баар буоллаҕына онтон химмир биир эмэ киһи көрөр буоллаҕа итинник үҥсүөн сөп буолла. Ону оччотугар буоллаҕына холобура бу лицензияны көҥүлү биэрии били бас баттах барыыны тохтоторго үлэлэһэр дьоҥҥо хадиэрэ туох курдук буолуохтаах. Ол курдук Учулутаха привилегия курдук. Оттон биһигитин аҥардас иннere кэпсэтимиэхэ билигин быраабылааҕын уларыйыылар киирдилэр. Онон тэһин Сабити бу хаамы мунарбыт туохпут ити буллаҕа дии. Билэн туран биһиги туохха киириэхпит. Бу От итинник түгэҥҥэ холобура ол бултуур дьон браконьердар ама кинилэр оннук били уоран бултуур буолан түбэһиэхпит диэн куттаннылар диэн санаа үөскүүр. Оннук эмиэ санаа үөскүүр. Дьэ, элбэх баа киһи хоруйан туохтуллар. Ити сыыһа маннык гыналлар, оннук маннык гыналлар диэн элбэх киһи уруйар диэн. Чойник диир дьон холобура Ол гынан баран ол истэригэр эмиэ бааллара. Бу быраабыланы, сокуону тутуһуллуохтаах, сиэри-туому тутуһуллуохтаах, аһара элбэҕи кыдыйыллыа Онтон эн көҥүллээх буоллаххына биирдэ бултуохтаах буоллаҕыҥ дии. Көҥүлэ суох буоллаххына эмиэ бултууруҥ табыллыбат. Аты ити холобура бу маны бүтэрэн кэбиэххэ сөп. Оннуоха ити аан дойду үрдүгэр ити үҥсэн биэрээһин тыллааһын диэн ытыы опыт быһыытынан бар буоллаҕа дии. Уонна били сокуоннара холору үҥүстэнэхтэринэ бирээдэктэри бар буолар. Оттон биһи итинник тыллааһын игин холобура ыарылаах оҕустук аһардыыппыт. Гулаактааһын дойдутугар куулуйбуппут игин диэн холобура чуһуруйаллар эбит. Итиннээн туханалаххыный? Онтон биһиги буоллаҕына улахан күүстээх сайдыылаах дойдулартан арыый иһиммир кырата хаалан иһэр буоллахпыт дии. Бу тоҕуһуонну сылларга ыһыллыы-тоҕуллуу буолбутугар бас баттах туох ким да көҥүлэ суох, туга суох, онно сокуон да суох этэ. Былыр сэбиэскэй саҕана эн охот билиэккэр взнос төлөөтүҥ даҕаны Россия үрдүнэн бүтүннүүтүнэн бултуур этиҥ. Онтон билигин буоллаҕына оннук буолбатах. Закон уларыйда, бул хаһаайыстыбалара тэрилиннилэр, онно дьоннор хаһаайыттар бааллар. Онно буоллаҕына ханнык баҕарар улууска туох бары сылдьар сирдэрэ баар, уонна буоллаҕына эмиэ ити ИП тэриммит охот пользователлэр, родовой общиналар, атын даҕаны били юридическай сырайдар бааллар, кинилэр эмиэ бэйэлэрин сирдэригэр уже билигин хаһаайын курдук буоллулар. Онтон биһиги арыый кэлин кэллибит итиннэ. Хокуоммут 2009 сыллаахха ылыллыбыта. Он иннигинан холобур ол иннинэ улаханнык ким даҕаны лицензия наадыйбат этэ. Хот билеттелетиҥ даҕаны уонна онтон урукку өттүгэр ити сыаналаах кыылларга эрэ лицензия баар этэ. Холобур тайах, эһэ, таба, чубуку. Онтон билигин уже кыра-кыралаан барытыгар киирэн иһэр. Уларга да баар, куртуйахха да баар. Билигин өссө буоллаҕына уонна онто ити куобахтыыр буоллаххына эмиэ госпошлина төлүүгүн. Уопсайынан тугу баҕарар бултуур буоллаххына госпошлина төлүүгүн. Онтон сбор за пользование животным диэн били кыылы туттаргар диэн атын тариф тарифынан барар барыта. Онно били эмиэ кыратыттан таххан иһэр улаатан иһэр. Онтон буоллаҕына атын дойдуларга арыый культуралара атын. Холобур ити на Западе диэн эттэхэ, холобур Германия, Европа, ити Чехия эҥин өттүгэр сүрдээх культурнайдык бултууллар дьоннор. Онно туох толкуйдаабаттар даҕаны. Биле браконьерды барыамагин диэннэр. Ол туһунан хуак. Көҥүл ылан баран биирдэ бултуу бараллар. Очо сенен манны көрдөхө холобура биһи бэйэбит өбүт санаабытын уларытыахтаахпыт. Да, биһи бэйэбит культураны үрдэтиигэ. Биһи бэйэбит культуратын үрдэтиэхтаахпыт, менталитеппит уларыйыахтаах. Онтон көлүөнэ уларыйан истэҕин аайы ити кэлэн иһиэҕэ. Тоҕо диэтэххинэ, уже законнар атыттар, урукку курдук буолбатахтар. Биһиги урут бултаабыт дьоннор эмиэ ол үөрүйэхпитинэн хаалаллар. Үөрүйэхпитинэн хааллыбыт, онтон билигин хаҥан кэлээччилэр уже атыннык иҥэринэллэр. Оннук. Биһиэхэ көрөөччү кыттыһар. Дьэристиэххэ эфиргэ таһардыбыт үтүө кэһэнэ. Алло. Хаҥарабын да? Хаҥарабыт үтүө кэһэнэ. Дорообо. Дорообо. Дорооболору. Мен Ньурбаттан. Алло. Сөп, сөп, истэбит. Ньурбаттан. Мен ити кэлинчэ бу быйылгыттан тымныйда ди. Биэн тантаха градус. Итинникке итинникке сылдьар дьону дьөҥ мин. Бу кутанап диye. Аны тоҕо үҥсэҕиний? Ото бобуулаах боло тайаҕын. А, бобуулаах кэмҥэ дьалар диэн дии. Сөп, махтанабын санаҕын үллэстибиккэр. Аха, үҥсэн туран лицензия ылбыт туох үчүгэйдээх үһү мин санаабар соччото суох саха дьонун сирэйэ туомугар сатаммат быһыы дии саныыбын диэн бу курдук дьаһана бөҕөтө билигин сууран кэлэн эрэр. Уонна бу бу манна үчүгэй биир санаа баар. Ону биһиги бу олох эрдэ кэлбит итэһэ Николай Васильевич онон манна ыйытыахха Так. Биһи Чэ бу манна олох киһи наһаа элбэх бунар эбит. Ону буллахпына ыйытыам сөп. Дьэ билигин хаҥ уларыйылар тустарылан. Ити подсаднойдаах били кус сигин туһанын уларыйыларга но эбэм диэххэ. Ото сөп. Былырыын буллаҕына от ыйын хүрбэһэттис күнүгэр быраабыла уларыйбыта. Ону буоллаҕына атырдьах ыйын 31 күнүгэр уже утвердись буолбута юстиция министерствотынан. Инньэ гынан буоллаҕына быйыл тохсунньу ый бастакы күнүттэн ити быраабылалар туохтарыгар үлэлиир буолбуттар уже аҕалаан. Онно буоллаҕынтан хоту дойду хаамай оҕустарыыта диэн ити тохсунньу тут биир иһинэн бүттэ туох кыыл таба ытыыта. Холобур буоллаҕына бу муора кытыытын биэрэгэ өттүлэрэ өссө күһүн ыталлар. Онтон буоллаҕына бу бэдэрээ өттүгэр Жиганскайга эҥин үчүгэйдик тиийэн кэлбэт. Уонна буоллаҕына биһиги условиябытын үчүгэйдик учуоттаабатылар, этэ сатаабаппыт, кэпсэтэ сатаабаппыт. Ону буоллаҕына үлэрэ аһыллаахха улахан үҥсүүлэр киирбиттэрэ Красноярскай кыраайга кыыл табаны кыыллыы иһэн бүтэрэн эрэллэр диэн. Онно буоллаҕына туох панты кэмигэр уста сылдьар атыыр кыылы моторунан сыста сылдьаннар ким сүгэннэн быһаннылар, ким ким эрбииннэн эрбээн ылар пантыытын диэн били туохха Кытайга игин Азия өттүгэр аһара туохтаах спростаах буола сылдьыбыта инньэ гынан туох оннук үөдүйэ сылдьыбыта. Ол иһин буолла ол бу билигин билиҥҥи быраабылаҕа пантыыны тыыннаахтыы быһар бобуллан турар диэн эмиэ киирбитэ ити. Уонна вообще кыыл таба булдун тохтотуҥ диэн өссө этии киирбитэ. Ону биһи өйдүүр буоллахпыт дии. Биһиги ити Арктика, арктическай улуустарбыт, хоту улуустарбыт основной туохтара астары биллэр оннук астары оннук буоллаах. Холобур ити Анабыр, Өлөнүөк, Жиганскай, ити кинилэр основной кинилэр астара ити Булуҥ. Уонна онто ити Сундурун өттүгэр эмиэ туохтар популяция бар, ону эмиэ им бултаан ити халма улуустара аһаан сиэн олороллор буоллаҕа эбии буолан. Онно ол иһин буоллаҕына оччоҕо баппат буоллахытына суругун кычатын диэн буолта. Ону суругун итинник отут биһиги туох хотя бы олунньу хүүрбэх сыһыгар дылы көҥүллээн диэбиппит. Ону буоллаҕына дэлби туруорсубуттара итиннэ эмиэ туох үрдээх наука да өттүттэн, учуонайдар да өттүлэриттэн бу ровно тыһы хаас төрүүр буолла. Ону буоллаҕына хыста сылдьан бураанна хыста сылдьаннар туох кээстэрэн кээһэллэр дииллэр. Оччоҕуна эмиэ куһаҕан буолла оннукка. Ону основнойун ол гынан баран хаас атыыры ыталлар. Тоҕо диэххинэ атыырыҥ улахан. Бу буоллаҕына полувозрастной туга диэн баар численноһа диэн. Холобур, атыырыҥ тыһыҥ туох буолуохтаах идеальный хос буолуохтаах. Холобур, биир атыырга бачча тыһы тиксиэхтээх, оччоҕуна воспроизводственнай туга элбэх буолар диэн, төрүөҕэ элбэх буолар диэн. Ону буолла атыырыҥ аҕыйаан хаалла, атыыһыҥ элбээн хааллаҕына эмиэ кыайан гон үчүгэйдик барбатаҕына онтуҥ эмиэ кэһиллэн хаалар. Итинник эмиэ кэһиллии бар. Ол иһин буоллаҕына баба хатаан бар баба хатаабыттарын иһин биһи хүрбахсыстар февральга дылы олунньу хүрбахсыс күнүгэр дылы диэн ыыппыппыт. Ону бүтэһигэр ынтах химмир совет бар хотя диэн олор быһаараннар оннонтон итинник тугу быраабыланы киллэрбиттэрэ. Сөп өссө көрөөччү кыттыһар дьэр истэбит үтүө кэһэнэн. Алло. Дорообо. Бу Үөһээ Бүлүүттэн Христофоров диэн киһи тиийдим. Урут элбэхтик охот обществоҕа үлэлээбитим, кадровай этим. Былырыын һылгы тойоно буола сылдьаараммын ити бу бүгүн этэр сокуоҥҥут таххыытыгар туруорсуу бөҕө буолбуппут. Эһэни бултааһын уонна бөрөнү бултаабыт дьоннорбутугар баһаалыста охот обществолар көмөлөһүҥ уонна лицензия биэрэр буолуҥ. Биһиги бэйэбит хаччыннан бырахсаммыт дьону көҕүлүү сатыы сылдьабыт. Онон кытаатыҥ диэн хаста да киирбиппитин экология холбуйааччы тойоно Балантыын диэн киһи Ньурба киһитэ ыйаан туох да өрдөөх дьаһал ылыллыбыт сокуон эмиэ киирбит эбит диэн үөрдүм. Онтон ити наһаа үҥсүү, үҥсүүтэ уоҕун дьон ыллахтара. Ол дьоннорбутун аны үҥсүбүт курдук өйдөбүл киирээри гыммыт эбит ити сокуоҥҥа. Ону дьон өйдүүрүн туһугар маннык гыныахха баара. Нэһилиэк аайы кус түһэр күөллэрэ үрдээх аҕыйахтар. Ону урукку уоппуттара Халмия сокуон уларыйаатын кытта күтүөппүттэн истибитим Алдан Кутанатыгар саамай өрүс ыккат хайалар ыккардыларыгар кус түһэн ааһар иһигэр саһааккалаах иһи кэнниттэн киирэн уочараттаан олорунан ааһаллар эбит. Уонна ол киһи хайдах ытарын көрөн олорон баран хайдах курдук саһааккаттан таҕыста да атын киһи киирэн олорор эбит. Инньэ гынан баран эмиэ кини ииктээри дуу аһаары дуу таххан барда атын киһи киирэн олорор эбит. Инньэ гынан бэйэ-бэйэлэрин хонтуруоллаһа үөрэнэн хаалбыттар, онон булка бэрээдэктээһин, харыстааһын наһаа үчүгэйдик бүөбүт. Ити иһии таххар хокуоҥҥутун оччоҕуна кинилэр эмиэ өйөөччүлэр буолаллар, үҥсүүтэ да уон лицензия ылыахтарын сөп буолбатах дуо? Эһиги аһанаат хайдаҕай баһыыбалларын Үөһээ Бүлүүттэн Христофоров. Дьэ, махтал. Оччо дьон туруорсуутун курдук буолан таҕыста да, эбэтэр хайдаҕай дуу? Онто ити рекомендация быһыытынан итинник буолан тахар буоллаҕа. Уонна онтон атын даҕаны мировой опыт баар буоллаҕа итинник. Холобур, билигин оннооҕор браконьердары холобур бобуллуу буоллаҕына һэ туртас эбэтэр тайах фанеранан мөссүөнүн таһааран туруоран бараннар ыттахтаран тутаттаан ылаллар дии оннук гыналлар сорох сирдэргэ холобур чуучалатын дутугун таһааран турар макетын таһааран турараллар били бобулаах эмҥэ ону ыттаҥ даҕаны эн уже эмиэ браконьер курдук түбэһэр буоллаҕыҥ ити ханна баҕарар практикуйся гына Америкаҕа основной итинник. Онто биһиэхэ Россияҕа итинник эмиэ киирэн эрэр. Билигин аспыт неделя да хаһан да көрдөрбүттэрэ дии. Тайах макетын туруоран бараннар дьон ытыалаабытын тутаттаан иһэллэр. Конечно, дьон суруогу тутуһуохтаах буолла. Ол иһин онно үөрэтэ сатааннар итинник туохтуллар маллаа. Кыылларын сөөлөрүн харыстыы сатааннар. Бу лицензиянан манньалаан булчуттары дьону-сэргэни утарыта туруорар бөкү сидьиҥ сокуон дии саныыбын диэн бу биир көрөөччү санаатын үллэстэр уонна сахалыы эркии сирэйинэн сирэйин сүтэриитэ уонна киһилии быһыытын быһыыттан тахсыыта диэн өйдүүбүн. Ол оннугар ити харыстыыр кыыллар оннуларыгар чуолаан туртас кыһын аайы хос эмит сүүһүнэн тоҥон аччыктаан өлөллөр. Мин санаабар биир сааһыгар диэри туртас булдугар лицензия саанын элбэтиэххэ баара тоҕо оннук буолбатый диэн сөп. Көһүн дьон бултаан кэм туһаҕа таһарыах этилэр диэн. Дьэ итиннэн туох этилиэххиний? Онто ити сөпкө ыйыталлар сөп. Ол гынан баран туртас ахсааныттан сөп кини эһиилги өттүгэр төрүөҕэ эмиэ баар буоларын курдук норма изъятия диэн баар. Ол аата эн химмир организованнай хаһайство курдуккун. Холобур буолла быйыл бачча сүөһүнү иитэбин, бачча тугу сүөһүнү забойга ыытабын эбэтэр һылгыны, һылгыны иитэн баан бачча убаһаны диэн уонна оччону хаалларабын диэн. Химмир организованнай хаһайство курдук буолуохтаах. Личное өлөрдөххүнэ эһиилги өттүгэр төрүөҕүҥ аҕыйыа диэн. Ол иһин буоллаҕына норматив диэн баар. Ол норматив быһыытынан. Кэнники сылларга туртас элбээтэ ону биһи билэбит. Холобур, туох 4-5 сыллааҕыта кубуота 800-тэн эрэ тахса этэ. Хибилигин 2003 сүүрбэ үс бу оҥоһуллубута. Инньэ гынан почти үс төгүл элбээбитэ. Хөп. Тайах киэнэ эмиэ бу кэнники били тоҕуһун сыл сыллар кэннилэриттэн хин урусхаллыы сылдьыбыттар, аҕыйата сылдьыбыттар, онто билигин эмиэ хин көмүскээн, ыстарааба да улаатан, Эппиэтинэһэ давлаатан дьон арый туттунар, оннон бэрээдэккэ иһин кэлэн иһэр. Онон булаан тайахпыт ахса туга квотата эмиэ үрдээтэ. Оннук кыра-кыратык барытын үрдэтэн иһэбит. Холобур буоллаҕына Эн элбээн иһэр Аха. Холобур былырыын 2018 сыллаахха 18-19 сезоҥҥа тугах эһэ лицензия 1400 буоллаҕына 19 сүүрбэ сылга уже туох хүрбэ 1 сылга 1900 таххана эти лицензияны бербит. Ола тахсааны элбэхтэҕинэ лицензия кыыл ахсааны элбээтэҕинэ лицензия. Квотаң элбээн иһэр. Билигин тайах ахсааны тайах квотата эмиэ оннук элбээтэ. Аһара элбэх оннук икки төгүлдэ буолбатар хас эрэ бырыһыан онтон хүрбэ бырыһыан даҕаны ылаайы элбээн истэҕинэ ол аһа үчүгэй буолар. Өссө бар көрөөччү дьарык тыһабыт истэбит үтүө кэһэни. Алло. Алло, здороволорум. Здорово. Үтүө кэһэни куораттан Александр. Маннык вопростаахпын. Холобур бу охот пользователлэрден бар буолбуттара дии. Бу кэлиҥҥи кэмҥэ долгосрочный аренда биэрэллэр ири. Аны кинилэр буоллаҕына чааһынай иһир курдук тутталлар. Туора дьону киллэрбэттэр. Холобур, бэйэлэрин ристэригэр ол дьоҥҥо эрэ лицензияны тарҕаталлар диэбит курдук. А так бу основной туоҕа диэн ыал оһоруга диэн бэйэлэрэ ити охот пользователлэр дьоҥҥо өҥө оҥоруохтаахтар. Тас дойдулар курдук дьоҥҥо өҥө дьону бултатан, алтатан холобур условия тэрийиэхтээхтэр диэн. Ол кинилэр үлэлэрин ким контроллууруй дуу или кимнээх отчуттууллар дуу. Бу куорат кытыытынан көрдөххө үксэ бортоход частного пользования диэбит курдук. Охот угодья общего угодья диэн олох кыра. Илиһин орох дьоннор бонусунна даварды браконьердан түһээн аалыктарын диэбит курдук. Быйылгаттан холуон уларыйда лицензияҕа де булка диэн тарибыттаах диэн. Холор мас көтөрүгэр лицензиялаах киһин туохкалаах булуктаах, улахан кыылга соответственно соответствующий көҥүллээ туох буолуохтаах. Билигин бохут пользователлэргэ диэн вопрос буолар кинилэр кимнээх отчуттуулларый, тугу гыналларый, үлэлэрин кыйын билэрий диэн. Махтал эрин кэлбит. Сөп вопрос иһин махталларыҥ туох охот пользователлэр диэннэр. Үлэ закон о животном мире киирбитигэр сир сыһыарыннар буолбуттара. Ол сир сыһыарына сир сыһыарына диэн буолбатах, это просто территорияны бул хаһаайыстыбатын тэринэллэригэр уонна онно баар булдунан дьарыктаналларыгар диэн тэринэллэр. Ата дьону бултаталары диэти диэтиник потом Сөпкө ох, ата кини эмиэ сөпкө этэр. Онон баран биһиэхэ оннук айылаах оннук организованный хаһаайыстыбалар хуактар. Холобур буоллаҕына кинилэр дьиҥинэн услуга оҥороннор кими баарын бултатыахтарын сөп буолла. Отон тоҕон Охот оннук гыналлар. Охот общество бар дии имени Сантаева диэн. Якутское городское общество охотников и рыболовов диэн. Кинилэр буоллаҕына бээлэрэ чилиэннээхтэр. Хасара ахсааннаах. Онно киириэхин баҕарар буоллахына взнос төлөөн баран киирэҕин уонна онтон төһө лицензия түһэриттэн уочаратынан ылан иһэллэр. Оччоҕуна оннук сирдээх дьоҥҥо мин холобура сайаапка биэрэммин хаччы төлөөммүн кинилэр сирдэри киирэбин. Болтуоххун сөп. Ону ол нара охот пользователлэр дьиҥинэн сирдэрин хаһаайыстыбаларын сайыннарыахтаахтар. Кыылларын сүөллэрин элбээтиннэриэхтаахтар. Аһатыахтаахтар. Аһатыахтаахтар, элбээтиннэриэхтээхтэр. Кинилэргэ төһөннөн кыыллар элбэхтэҕинэ оччонон кинилэргэ үчүгэй буолла. Оччонон элбэх квота ылаллар. Оннонтон нэһилиэнньэҕэ да услуга оҥоруохтарын сөп буолла. Оттон биһи дьоннорбут киэннэрэ аҕыйах. Ол иһин кыайан үчүгэйдик оҥоро иликтэр. Ото ханнык ким отчуоттууруй диэн ыйыт. Кимиэхэ отчуоттууллар? Биһиэхэ отчуоттууллар барытын. Ону хонтуруоллуур эһиги. Эбэһэ хонтуруоллуур. Кинилэр эбэһээт бу билигин уже тохсунньу ыйтан саҕалаан мониторинг диэн. Ол аата буоллаҕына кыһыҥҥы учетнай үлэлэрин ыыталлар. Уонна ахсааннарын барытын биһиэхэ отчуоттууллар. Кинилэр буолланна карточка толороллор онно. Онно ирдэбилэ эмиэ ирдэбиллээх эмиэ. Бачча эн бачча территориялаах буоллахына бачча карточканы туттарыахтааххын. Эн ханнык кыылгын аахпыккынан барытынан онон көрөн кини кубуоталар. Сөп көрөөччүбүт өссө кыттыһар дьара истэбит үтүө киһини. Истэбин. Алло. Алло. Баһалыста ыйытыгын бир. Истэбит. Алло. Алло, здорово. Здорово, саҥаран ис баһалыста. Аха. Эти лицензия тугунан туттас киэнэн 2 тыһыынча хасара көрүллэр диэтиитте. Ити буоллаҕынан дэриэбинэлэргэ тоҕо эһи хайаан кэспэккитин лотерея буолбакка да холобура үстүү иккилии лицензия дэриэбинэ аайы кэм тиксиэх курдук диэн ааҕан таһаарбытым мин бэйэм ааҕыыбына. Сөп. Кантан ханнык улуустар дигит? Чоропчу улууһуттан эребит. Чоропчу улууһуттан да. Онтон инспекцияга кинилер вопрос бериктаахтар. Хеп. Инспекциялар ылаллар, бэлэн квоталарын онно берер туохтарын. Оннонтон биһи Чоропчуну билебит, кинилер боллагана туохтук аһаҕастык, уонна бары бараларын мунньан баран, баҕалаах дьону барытын мунньан бараннар лотерея оҥороллор. Намнар холобур нэһилиэктэр улус бэйэтэ тус туһунан ньымалахты. Да, не оннук бэрээдэ куох этэ буолла урут. Ол иһин намнар бэйэлэрэ ол ылбыт квоталарын ылан бараннар нэһилиэктэринэн көрөн үллэрэллэр. Барыта тигистин диye. Онтон нэһилиэккэ үллэһиннэҕинэ нэһилиэк кэлбитин холобура нэһилиэк бэйэтэ үллэстэр диэн оннук хайыр. Да. Бу Бурикаска хурулубутун курдук ол били элбэтиги үллэспиттерге. Онтон нэһилиэктэр бэйэлэрэ эмиэ көрөллөр. Хас бригада булчут баарый? Оны мен төһө туох көҥүл кэлбититтэн бу бригадаҕа быйыл бу, быйыл тайах, быйыл туртас, быйыл эһэ диэн эмиэ үллэрэн биэрэллэр. Онтон эмиэ кинилэр били тэҥнии хатыллар буоллаҕыт. Сырыы айы биир биир бригада ылбатын курдук, биир киһи ылбатын курдук. Сөп. Бал хомуйсуутун туһунан кэпсээн гара дииллэр. Ото ити бал хомуйсуутун туһунан диэн эмиэ этэн аһарбыппыт. Ити бирикээспитигэр бар туох заявка биэрэллэр. Биһиги буоллаҕына ахсынньы 30 күнүгэр дылы биллэри таһаарабыт министерство сайтыгар. Ким воспроизводственнай биотехническэй мероприятиеларга кыттыан баҕалаах заявка биэрэр. Онтукабыт 30 күн турар. Ол 30 күн иһигэр биһиги заявка мунньан бараммыт ол ханнык улуустан киирбитий, ол улууска ыытабыт. Ол улууска тиийэннэр туохтар ол булчуттар туох дьаханна бу үлэни ыытабыт дииллэр. Ону кинилэр онно схеманнан барытынан этэн биэриэхтэрэ. Эһи бу манна саланьес оҥороҕут, манна кормушка оҥороҕут, манна поле хаҕыт, ол били туга түөр баран иһи буоллаҕа дии. Хайыҥа түөр эҥин барыта үлэтэ барар. Минник быһахтара, от оттуохтара, туус аҕалыахтара элбэх буолла. Үлэтэ элбэх дии. Оннук, оннон ити ыйыттылар дии. Онно эмиэ критерийдээх. Ол сылдьаннар буоллаҕына арай эһэ киирэн отчуттара аймыаҕа, эбэтэр сүөһүлэри тардыаҕа. Оны эмиэ бултаатахтарына бараннар на регулирование биһиги эһэ оннук бандиттыыр буолла сразу на регулирование биэрэн иһэбит. Ону тиийэн бултаатахтарына эмиэ баллара биллэр. Дальше. Оннук. Сөп, өссө көрөччү бар, истэн кибиэххэ Алло. Алло. Дорообо. Здорово. Ыйытыгын берин кибис баһалыста. Ити мин лицензия разрешение көҥүлгэр холобура мин куоракка олорор буоллахпына улууска таххан бултуурбар холобура билигин аныгы үйэҕэ улуус аайы бэйэлэрэ хаһаайтардаахтар де сир аайы онно холобура биһи көҥүл ыларбытыгар куораттан тоҕо ылбаппытый именно ол улууска барарбытыгар онно өссө бэйэлэрин хаһаайыттарын көрдүөхпүтүн наада буолар онно оннук тоҕоннугуй өссө эбиитин холобура балык өттүгэр да буоллун бу кыл өттүгэр буоллун. Ити буоллаҕына законный этник быһылла сылдьар. Бу булт хаһайсыбалаах киһи кини квотатын бэйэтэ ылар полностью. Киниэхэ биэрэбит, онон кини бэйэтэ ону туохтуур биэрэр булчукка уонна путевка хоруйар. Онтон общедоступнайга былырыҥҥы курдук электронный очередынан барар хим биир. Заявканы эрдэттэн хомуйабыт, онтон били туох хайдах түбэһэринэн электроннай услуга оҥороммут ону лотерея курдук ыытаа биһэбит. Били туох случайных чисел диэн, генератор случайных чисел. Генератор случайных чисел. Савдикан Васильевич, бу бу темата хаһан баҕаран тириһинэй, онон өссө ыҥырыахпыт тиһаныбын, биһиги билигин өссө бу биримиптен аһара бардыбыт, онон эйиэхэ махтанабын. Бүгүн кэлэн дьиттабы. Көркөнө көрөөччүлэр, бүгүҥҥү кэпсэтии түмүгэр көрдөххө, оттон биһиги хас биирдиибит сокуоммутун билэрбит тоҕоостоох. Онон биһиги булка уонна айылҕаҕа сыһыаммыт, культурабыт быһыытынан өйбүтүгэр санаабыт эримиэм уларыйыахтаах. Онон сокуону тутуһар хайаан даҕаны ирдэнэр. Үтүө киһини баҕарабын көрсөххө диэри.